house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beauty focus, Leo, you, ooh, you, ooh, I'd leave it all. We ha der op dit stuit ha wy der tinken, dat is noch better sjen. En, in 96, dus we sitte op 110. En wat wie dat normaal om dizze tiid? Nou, in bytsje mear. Sjoch, ik sit normaal, ik sit net de hiele dei, dus ik kin dat net krekt sizze. Mar op dit stuit sitte we op in 21%. En dat wie yn de oare jierren wie dat wol in, al wat heger. En dêrom kinst wol sizze fan nou, it is leger. It is krekt wat de ferwachting is. Ja, want hoefolle stemgerechtigde minsken kinne hjir komme by dit stemburo? Ja, dat is in goede fraach, mar dat moat ûngefear in 460 moat dat der wêze. Dus dan is in kwart ûngefear no west. Ja, noch net iens in kwart. Nee, nee, noch net iens in kwart. Dêrom sis ik, hast 21%. En de reaksjes fan de minsken dy't tot no ta komme, dat binne eigenlik de fêste klanten sa'n bytsje? Nou, ik sit hjir no fan al ien oere hinne en ik ha de bekenden al wol wer sjoen. Dat al. En hoe wie it fan 'e moarn? Ek allegear bekenden. Nou, ja, de fêste gasten. En dan ja, oer de hiele dei. En we binne hjoed om njoggen oere oan ta iepen. Dus ja, dan kinst wol sizze fan wy ferwachtsje noch wol wat. Nou, no even tot slot. Wa sille no jûn altyd allegear dy stemmen tellen en njoggen oere? Nou, eltsenien dy't lid is fan dit stemburo, dy moat der om njoggen oere hinne moat dy der wêze en dy moat meidwaan om dy stemmen te tellen. En as alles klear is, dan giet de foarsitter en ja, wa der mei wol, giet mei nei it gemeentehuis. En dan besykje we altyd sa snel as mooglik. Hè. Dat wurdt ek al troch mei de telefoan trochjûn. Mar we besykje sa snel as mooglik de hiele doaze mei alles deryn en derop en deroan, wat wy hjoed allegear dien hawwe, mei ús allegear. Dan, dat giet dan nei it gemeentehûs ta. Nou, dêr bin ik fan 'e jûn fanôf njoggen oere. Hoop ik jo dêr dan noch wer te sjen om te hearren fan jo hoefolle minsken der no úteinlik fan de 460 kaam binne. Nou, grif, ik bin der ek. Wy sjogge je no, hear. Dogge we dat. Dat wie Richard Plomp fan it stemburo hjir yn Engwierrum. Ooh, I'd leave it all.